Sindo, ini sino Bisramganj Amtoli Bisho Kalajak o Tisakma para ini pungo atomsa wati wama bai sino nok wa sino kwagine ha kwagine ana nok pura wa yang saitare pura wal bai thamaika nok bai thamaika ta kisen bagai hingke sing boros thibe kemunu khungborro tobo kharsala bise abo phuni mai sing 10:30 ta chainai asolai tonglaiman somoyono thik 11টা 15 bajika apura atomsa ha wak choko kwagi phayo kwago family yagulo na sang tabo abo tamnai korsar khalai tonglayo i yang sako botao bem no yang khai tonglai be hano nani dorja tuginya khai tonglai amai jotona kisa sobanan bagini ang pojau amba no putar zaman tes matanya ko tini aku agi khaksa wall sabai riha